Podcast z podwody. Rozmowy o nurkowaniu, sprzęcie i eventach nurkowych. Kieruj się pod wodę. Cześć Franek. Cześć Kamil, co u Ciebie? Kopelat. Kopelat. Nie będę pytał, gdzie ostatnio nurkowałeś, bo odpowiedź znam, jest to Deep-Spot. Tak. Też mogę spytać, czy ostatnio byłeś na nartach. Tak, byłem we Włoszech, tak. I strzeliło mi w plecach, jednak będę się trzymał tego nurkowania, bo te narty to niebezpieczne. I to jeszcze freediving, żeby sprzętu nie zakładał. Tak, no bo te krzycznie tego. Także no właśnie. Od zera do Dive Mastera, oklepany chyba tytuł. Nie, wiem co, ale to jest ciekawe. Ostatnio, jako instruktor nurkowania, fotografowałem 3 nasze instruktorki podczas sesji zdjęciowej i dyrektor też przychodził i powiedział, że jak ktoś z zewnątrz to widzi, to rzeczywiście to wygląda jak co moi koledzy myślą, że ja robię w pracy, bo to było. No tak, tak, a siedzisz za biurkiem. Bardzo ładne zdjęcia, polecam Deep-Spot Challenge i tak dalej, ale tak, dzisiaj inny temat. Od zera do Dive Mastera. I dalej. I dalej, tak, bo można iść jeszcze dalej i tak. Chociaż nie każdy pewnie chce. No ale właśnie, o tym byśmy sobie pogadali, bo Deep-Spot ma program stażowy. Tak. Jest na stronie program stażowy. Stażyści są różni, jak mówisz, od bardzo młodych do seniorów i tak dalej. No. Opowiadaj, bo jestem ciekawy. No to jakby historia jest taka, ja też jestem autorem tego programu, tak? On jest jakby, ponieważ moim jednym z zadań, wbrew pozorom, nie jest tylko rozmawianie z Tobą. Mam też, powiedzmy, te odpowiedzialne zadania. I jednym z nich jest jakby pozyskiwanie, wdrażanie i taka opieka, w sensie też merytorycznym nad naszymi instruktorami. Ponieważ jestem teraz już instruktorem, trenerem i freedivingu, i scuba, no to mam wszystkie narzędzia, te formalne również, żeby jakby po prostu szkolić profesjonalistów nurkowych na tam różnych poziomach i ewentualnie je korygować, czy tam udoskonalić, czy coś. No a jakby i ten staż też jest we freedivingu, ale rzeczywiście trochę łatwiej jest o tym mówić o Dive Masterze, a później dopowiem jakby, a jak we freedivingu. Tak mi się wydaje, że będzie łatwiej. Więc jakby branża nurkowa tak ogólnie działa tak. Na początku były dinozaury, potem one wyginęły, potem byli ludzie i później branża nurkowa. Tak. Branża nurkowa działa tak, że mało jakiego młodego człowieka stać na to, żeby samodzielnie się dofinansować do poziomu instruktora. Tak? To jest po prostu dosyć dużo pieniędzy trzeba wydać, a jak człowiek studiuje, czy jest specjalistą, kurs, sprzęty, to wszystko. To ich nie ma. Więc to jakby sprawia, że ludzie dochodzą za pieniądze rodziców do jakiegoś poziomu, potem często to się urywa, bo finansowanie rodziców się urywa, no i potem musi minąć parę lat i oni wracają i by chcieli coś więcej z tym nurkowaniem. No albo chyba, że tak rzeczywiście widzą przestrzeń, są w stanie się, nie wiem, zapożyczyć, zrobić, dobra, zostanę instruktorem nurkowania czy dive masterem i będę mógł zarabiać, mam jak gwarancję i oddam tę pożyczkę. Ale uczciwie w Polsce ciągle jest to dosyć trudno zrobić, chociaż no, my jesteśmy na tej mapie wyjątkiem, bo my zatrudniamy w tej chwili w naszym zespole tym nurkującym, jak to mówimy, razem ze stażystami, z jakąś tam ich dziesiątką, to mamy rzędu 65 osób. Więc my się zatrudniamy więcej instruktorów nurkowania niż województwo mazowieckie. No to tak jest to. I ten zespół jakby stale rośnie, więc rośnie mi liczba obowiązków. To chciałem napomknąć przełożonym, że to jest więcej. Także nie, to był żart, ale rzeczywiście zespół rośnie. Tam założyliśmy parę lat temu, że tak 70 to jest liczba, do której my chcemy dążyć i się do niej bardzo zbliżamy. No więc i też taka ogólna prawda, że ludzie albo mają czas, albo mają pieniądze. No tak. I to tak jakoś bardzo rzadko ktoś ma jedno i drugie, a będzie miał jedno albo drugie. No więc powiedzmy, że to szkolenie profesjonalne też trzeba dopasować do tych dwóch kategorii człowieka. Jedna jest taka, że możesz ktoś ci coś dać, a ty mu w zamian za to zrobisz ten kurs tam taniej, czy mu pożyczkę, czy coś, no różne rozwiązania. No a druga jest taka, że przychodzi człowiek, który mówi: powiedzcie mi, co mam zrobić, ja to zrobię, tu są moje pieniądze, weźcie je, ale ja mam ograniczony czas. I kurs ma trwać od wtedy do kiedy, nie ma się przyciągnąć o 7 miesięcy i jakby ma być. No i my tak konstruujemy naszą ofertę, że na przykład nasz kurs Dive Mastera trwa 5 dni. I to jest absolutnie zgodnie ze standardami PADI, SSI, wszystkiego, ale to jest bardzo nietypowe na rynku,
Bo jakoś istnieje takie przekonanie, nie, no Dive Master to musi jakby swoje przynosić te butle i coś tam i tak dalej. I znowu, niektórzy mogą, ale inni nie mogą. Inni po prostu jakby są, masz 100% ich uwagi. No jak ze studiami, są studia wieczorowe, tak, weekendowe, dzienne. No więc my tam się dostosowujemy do tych różnych typów. Więc bierzemy na staż ludzi i tu jest taka nietypowa rzecz o nas i ona nie jest standardem światowym. Ponieważ Dive Master już może pracować w branży nurkowej, no to w innych miejscach bierze się człowieka, który jakby zrobił wszystko do tego poziomu kurs Dive Master i daje się mu jakieś zadania. Jakby jest stażystą, może ładować butlę po przeszkoleniu, może obsługiwać łódkę, może robić różne rzeczy nienurkowe, a w zamian za to ty go uczysz zostać Dive Masterem. Ja zrobiłem taki staż w Irlandii, jakby tylko on trwał 3 miesiące. Pamiętam z odcinka. No właśnie, tak, to też było. Tylko że w Deep Spocie konkretnie my nie mamy za dużo pracy dla Dive Masterów. Bo Dive Master to jest osoba, która prowadzi nurkowanie z przewodnikiem, a nie obsługuje nurków niecertyfikowanych. To robi instruktor. U nas jednak zdecydowana większość tego, co robimy, to będzie jakaś forma szkolenia. Tu są takie wytrychy, bo już instruktor asystujący może robić te rzeczy, co robimy, ale no, jednak instruktor daje dużo większe pole takiej elastyczności. Instruktor może zrobić wszystko to, co Dive Master, a w drugą stronę nie. Więc my na staż przyjmujemy Dive Masterów. Staż jest bezpłatny, w sensie nikt za to nie płaci, bo wiem, że może być też tak, że nawet stażysta płaci, to też jakby słyszałem i widziałem, to tak nie. I w zamian za to dostaje się przywileje. My w ten sposób jakby pozyskujemy ludzi, którym się chce, to jest kluczowe. Jak policzyć w tych zniżkach, co my im później dajemy, no to oni mają dobrą godzinówkę, to w ogóle nie jest tanie. Tylko to, co jest kluczowe, no to taki człowiek, czy młody, czy stary, o tym za później, jakby kończy na staż, on trwa 160 godzin, czyli powiedzmy 20 dni, no i te 20 dni się wyrabia tam między 3 a 6 miesięcy. Może być weekendowo, może być wieczorowo, może być w ciągu dnia. No i na koniec my wiemy i ja mogę powiedzieć, słuchaj, podoba nam się to, co robisz, jak zrobisz kurs instruktorski, na który my dajemy zniżkę u nas, w zamian jako rekompensatę tego stażu, to będziemy chcieli z tobą pracować, tak? Obiecuję ci, zatrudnimy cię. No co potem, nie wiem, ale po tym stażu ja wiem, czy z tym człowiekiem ja chcę współpracować, czy nie. Albo mówię mu, słuchaj, staż się kończy, masz zniżkę na kurs, jak wypracowałeś, wszystko jest ok, ale ja cię nie zatrudnię później. I twoja decyzja. No i ten ktoś też ma taką, jak ma inne, na przykład, nie wiem, chce wyjechać na Malediwy i tam być instruktorem, to dalej mu się to kalkuluje. Ale jeśli on chciał tu pracować, to zanim wyda te pieniądze na kurs instruktorski, to wie ode mnie, że to się nie uda. Czasem przyznam, że jeszcze się nam nie zdarzyło, ale na pewno się zdarzy, to nie wierzę, że nie. No, ktoś mógł lubić sobie nurkować, ale przyszedł na staż i zobaczył, nie no, praca w centrum nurkowym to nie dla mnie. Trzeba dźwigać te butle, rozmawiać z obcymi ludźmi i jeszcze być miłym i trzeźwym. Nie podoba mi się to. Tak. To jednak jest praca, mimo że w mokrych gaciach. I wtedy taka osoba mogłaby się w trakcie powiedzieć, nie, sorry, ale to nie dla mnie. I ta też nasza umowa jest tak skonstruowana, że to jest okej. Tak, że obie strony mogą się wycofać i powiedzieć, to nie działa, dziękuję bardzo. No tak, bo to było w hobby, wydawało się fajne, jako hobby zarabiać. Jako hobby taki nurek może stać na przykład nurkiem technicznym i rozwijać się nurkowo, ale już będzie wiedział, kariera instruktora nurkowania nie jest dla mnie, czy instruktorki. A pomysł jest taki, no, że jak mamy właśnie młodego człowieka, który ma czas, a pieniędzy nie aż tak, no to tu dostanie, bo też jednym z przywilejów jest możliwość nurkowania u nas nieodpłatnie, bardzo swobodnie. No więc jak na przykład ktoś już dowiózł do tego papieru, albo właśnie mu rodzice zapłacili, to nie ma wstydu, bo zazwyczaj większość historii jest właśnie taka, ale brakuje mu obnurkowania, to wszystko od nas dostaje i nie musi na to wydać żadnych pieniędzy. Tak, musi nam tylko dać trochę swojego, czasu. No więc jakby dostajesz to, czego potrzebujesz i nie musisz wydać pieniędzy. Z tego powodu, jakby będąc studentem, no to jest sposób na zorganizowanie sobie dream job. No bo potem zamiast być na studiach barmanem, czy tam sprzątaczem, czy jakimś biedroncem, możesz... Klasycznie na tak, iść jakby tym, dokładnie, tym takim, też tam byłem, żeby nie było. No, byłem na zmywaku, pracowałem dla Niemca w
Nie, dla Austriaka w niemieckiej knajpie w Australii. O. Na zmywaku. Polak. Jeden Japończyk mi zwrócił uwagę, że to jest dziwne. No więc jakby można być u nas i część ludzi tak ma. Być właśnie weekendowo czy popołudniami, po prostu wykonywać tę pracę tutaj. I myślę, że to jest bardzo fajna alternatywa. No i jakby ci ludzie zdobywają doświadczenie zawodowe, które potem się rozlewa na wszystkie inne obszary, no bo uczciwie masz tu jakby profesjonalny customer care, pracę w dużym zespole, sprzedaż, operacje, bezpieczeństwo, jakby techniki, procedury. Tu się dzieje bardzo dużych rzeczy, które mogą się później dziać, jak nie wiem, pójdziesz do branży budowlanej, to szczerze mówiąc szereg procesów dalej będzie podobna. Tak, dokładnie. Bezpieczeństwo, to wszystko procesy. Więc, ale też właśnie takie, jak mówisz, obycie na 60 coś osób to jest duży. Tak, a cały zespół jest większy, bo to my tylko o tych ludziach, którzy są w wodzie. To w centrach nurkowych masz 2 osoby, 3. Ciężko, nie? Dokładnie. Tak. No i to jest trochę taka idea, że gdyby mój syn był starszy, to bardzo bym chciał, żeby przyszedł do nas na staż. Tak, uważam, mówię na swoim przykładzie, ale też na innych ludzi, których oprowadzałem, że często można się tak, że tak powiem, przedzierzgnąć z takiej mimozy w człowieka, który wstaje przed grupą ludzi, mówi zdecydowanym głosem, wie co mówi, czuje się pewnie i jest w stanie zarządzić dynamicznie zmieniającą się sytuacją. No to jest taki komplet umiejętności, które nurkowanie może dać młodym ludziom, które absolutnie im się przydadzą. Jakby, de facto czego by się nie podjęli dalej w dorosłym życiu, czy to będzie nurkowanie full time, czy coś zupełnie innego, no to doświadczenie takie stażowe czy zawodowe z nurkowania absolutnie jest przydatne. Ale już myślałem, że będziesz mógł zadać pytanie, ale fajnie jest też obserwować to, co się dzieje w drugą stronę, bo mamy i jakby nasi klienci ich znają z płyty. To jest taki dosyć kolorowy obrazek, bo w naszej kadrze właśnie będą 20-parolatkowie i 50-60-parolatkowie. Właśnie jeden z nich też był stażystą z takich już bardziej, powiedzmy, seniorów teamu i teraz jest instruktorem. Ale jest więcej osób już z tym takim PESEL-em troszkę wcześniejszym, którzy gdzieś się już zrealizowali, tak? Już mają tam jakąś pracę, osiągnęli, czy byli prawnikami, marketerami, kimkolwiek, tak? Jeden nasz stażysta, już teraz instruktor, dojeżdża tu takim samochodem, że mógłby być żywą reklamą instruktora nurkowania, ale uczciwie nie zarobił na to na nurkowaniu. I ma kamper wielkości łódki, o której marzę, że kiedyś ją sobie kupię. Jakby już się zrealizowali na jakimś innym polu. Ale brakuje im, nie wiem, kontaktu z ludźmi, odskoczni, jakiegoś czegoś innego. Bo to nawet... Żeby nie siedzieć w domu przed telewizorem. Tak, nie? I tego nie nadużywać tego kciuka na pilocie, ale też, bo odstresowanie w sensie takim pasywnym nie daje tego, co po prostu kompletna zmiana otoczenia, jakby inne problemy. To też jest dosyć zabawne obserwowanie tego właśnie, jak mamy ten zespół taki miks staro-młody, no to, że coś tam się wydarzyło i ci młodzi ludzie, o Jezus Maria, a ci starsi ludzie mówią, easy, jakby udźwigniemy to, ponieważ jakby oni przynoszą bardzo dużo kompetencji z zupełnie innych obszarów życia, które elegancko przenoszą na nasz poziom i są w stanie zarządzić właśnie jakimś, czy kryzysem, czy ogólnie sytuacją, która wymaga, powiedzmy, nieszablonowego działania, to oni to mają często, tak? Oni to mają. I fajnie, a my dzięki temu dostajemy później instruktorów, my już wiemy, jak oni pracują, oni wiedzą, jak się u nas pracują, ta sytuacja jest czysta, już każdy wie, czego się spodziewać, czego wymagać, nikt nie jest zaskoczony, a to miało być inaczej. No dla mnie to jest bliskie, bo w świecie IT to jest standard od kilku lat, tak, że firmy IT robią staże, czy nawet całe studia prowadzą, żeby przygotować swoich przyszłych pracowników. Win-win tak naprawdę. No dokładnie. U nas ten problem, taki największa decyzja, którą musieliśmy podjąć i na teraz chyba zostaniemy przy tej, co podjęliśmy, to, że do nas na staż z Kuba trzeba być już dive masterem. Gdybyśmy mieli fajną, jakby dużo pracy dla dive masterów, to byśmy przyjmowali poziom wcześniej, ale my jej nie mamy. Jakby u nas prowadzenie nurkowań jest za małą jakby tą częścią całości, żeby to miało sens, dlatego u nas zatrudniamy od poziomu instruktora, a na staż przyjmujemy na dive mastera. Ponieważ we freedivingu nie ma stopnia dive mastera,
no to przyjmujemy na tym poziomie, który pozwoli człowiekowi pójść na kurs instruktorski. No i to jest level 2 dawny, czyli Advanced Freediver, czyli ten wyższy poziom freedivingu, nie najwyższy. No bo taka osoba podobnie jakby ona, jej nie można zostawić sam na sam z niecertyfikowanym nurkiem, więc tego nie robimy, ale może towarzyszyć instruktorowi, asystować, być topikiem, jakby widzieć, jak pracuje się na żywym organizmie, jakby być przy tym. No i też te osoby później dużo fajniej sobie radzą na kursie instruktorskim. Bo już jakby są doświadczenie, tak? Po prostu oni już wiedzą, co potrafią zrobić ludzie początkujący w wodzie i wiedzą, jak się reaguje, bo to widzieli dużo razy, więc wtedy te kursy są super. No ja w zeszłym roku właśnie prowadziłem taki dosyć duży i dla Scuba, i dla Free i to było fajne, bo pracowałem z ludźmi, którzy już wiedzą, o czym mówią. Także jakby to już było takie, no jak klient robi, mieli bardzo konkretne pytania, bo się już z czymś spotkali na etapie stażu, co nie wiedzieli, jak go rozwiązać i mogliśmy rozpracowywać prawdziwe przykłady i tam skupić się na tej metodyce, a nie na przykład uczyć ich nurkowania. No, bo to jest jakby problem, że ktoś przychodzi na kurs instruktorski, a w sumie jeszcze nie aż tak świetnie nurkuje. Kurs instruktorski nie jest, i to o tym mówił Mariusz Milka, to pamiętam, nie jest jakby momentem, w którym ty się uczysz świetnie nurkować. To już powinieneś się przynieść. Tak, ty się uczysz być instruktorem. Tak, uczysz być instruktorem, uczysz się uczyć innych ludzi. Kurs dive masterski rzeczywiście jest gdzieś pomiędzy tym, ale tam też uczysz się zajmować ludźmi z certyfikatem. To jest to, co chcę. Uczysz się też demonstrować ćwiczenia, a na przykład jak chcesz być świetnym nurkiem, no to właśnie zrób, nie wiem, Extended Range, czy tam i tego Advanced Nitroxa, zrób różne specjalizacje. Właśnie z Piotrkiem Stusem o tym rozmawiałem, że nie zapominajmy, że instruktor nurkowania to nie jest jakiś nurek, to jest po prostu welfare. Dokładnie, jakby to jest tak, że ja to widzę, wydaje mi się, że to też, nie wiem, no może to jest megalomania, ale mam wrażenie, przynajmniej siedząc tu dużo, że to jest coś, co Deepspot zmienił na lepsze w polskim świecie nurkowym, bo w polskim świecie nurkowym jakby, ponieważ my mamy bardzo dużo nurków technicznych, też jestem nurkiem technicznym, trochę obfitowało takie, no nylon nurkuje, no na 40 metrów rekacyjnie, no to gówno nie nurek, tak, no co on się zna na nurkowaniu, co ten instruktor będzie mi mówił, on nawet nie jest trimixowy, tylko to są kompletnie inne rzeczy, no to jest jakby, kierowca Ferrari pewnie świetnie nie zaparkuje tyłem tira, tak? To po prostu są inne umiejętności. Dokładnie, tak? A jedno, drugie będzie kierowca. I instruktor nurkowania umie się zająć ludźmi pod wodą, ma jakąś tą pulę tych minimalnych umiejętności, ale, i to znowu o tym też już mówiliśmy, więc nie chcę już tam być, to nie znaczy, że nie musi się rozwijać dalej w różnych obszarach, tak? Jak, nie wiem, pojedzie gdzieś, gdzie się nurkuje w prądzie, to może być instruktorem z 2000 nurkowań w polskim jeziorze, musi się najpierw nauczyć nurkowania w prądzie, zanim będzie tam prowadził ludzi, no bo to jest coś innego. No. Także tak, dokładnie. Więc jakby staż jest pomyślany tak, żebyśmy, jakby my dajemy ludziom możliwość zdobycia doświadczenia i obnurkowania się. I to jest jakby trochę, my tych godzin im nie liczymy jako godziny stażu, kiedy oni się ćwiczą, ale mają tę możliwość zachowania tam systemu partnerskiego i tak dalej, więc oni sobie zdobywają doświadczenie. My ich trochę wykorzystujemy na plaży do tam noszenia rzeczy, czy pomagania. Na górze, na was tak, to jest nasza plaża, no nie wiesz? Przecież nie ma palma, ale nad tym też pracujemy. Więc jakby oni wykonują jakąś pracę, ale to też jest dla mnie na przykład to jest mega ważne, bo i były tu takie sytuacje, no nie pracują z nami ci ludzie, że ktoś przychodzi, mówi, no tu jest mop i tu trzeba zmyć, jak jest mokre. On mówi, ale jestem instruktorem. Ja mówię, no nie wiem, ja jestem dyrektorem, znaczy menadżerem, ale ja też mopuję, jakby każdy mopuje. Widzę mokre, mopuję, widzę śmiecia, podnoszę. I to, tak, jakby nie ma, nic mnie nie obchodzi. Możesz być dyrektorem banku. To jest ścieracz, to jest gumka, działa w tę stronę i jakby robimy, no. Po to tu jesteśmy, takie jest nasze zadanie. I znowu, większość naszego zespołu jest zajebista i jakby to jest bardzo fajne, bo nasi goście często nie wiedzą, trochę z kim obcują, tak? Mamy tutaj jedną instruktorkę, która jest odnoszącą sukcesy reżyserką, produkuje jakby filmy dla a na tej płycie dokładnie, no jest tym mopem, robi ten basic diver, odwiesza te jackety i o to chodzi, dlatego jest u nas fajnie, tak, że tam na poziomie tej pracy na płycie wszyscy jesteśmy równi i też po to ci ludzie tutaj przychodzą, żeby się poczuć normalnie, tak, mamy jakiegoś tam jeszcze jednego aktora, takie osoby, które tutaj są
jednym z elementów, nieważne, czy ktoś jest studentem biologii, czy reżyserem, czy tam dyrektorem sieci sklepów, cokolwiek, na płycie jesteśmy na płycie. I czy będzie stażystą, czy zresztą jest taki film z De Niro, stażysta. Świetny. Przypomniało mi się, jak robiłem jeden z pierwszych odcinków właśnie z Michałem Braszczyńskim, że Deepspot to będzie miejsce dla nurków i właśnie teraz to... No i naprawdę, tak, udało się, jakby wizja Michała jest tu. Michał... Jest takie słowo, które chyba jest nadużywane, nazywa się wizjoner, to Michał nim jest. Michał naprawdę jest wizjonerem, jest gościem, który po prostu potrafi spojrzeć daleko w przód i nie kłopotać się tymi przyziemnymi przeszkodami po drodze. Ma od tego ludzie cierpią, ale wizja się realizuje i jest to bardzo imponujące, zupełnie poważnie. Powiedz mi, jak dostać się na staż? Czy to jest nie wiem, rekrutacja, czy w dowolnym momencie? Jest rekrutacja. Ja się nauczyłem, jakby ja to rozkładam, więc to ja jednoosobowo decyduję, kiedy jesteśmy gotowi przyjąć następne osoby. Mam taką pulę oczekujących i tam różne takie ponaglenia, przypominam się. Hej, to ja przypominam się, więc tak, przypominajcie się, nie... Po prostu jakby nie możemy mieć, bo tam psuje pracę, 30 stażystów naraz. Jakby to po prostu nie działa. 30 stażystów, jeden mob. Tak, dokładnie, tak. Nie, to z ścieraczek to mamy 6 lekko. Tu jesteśmy kryci. Ale jakby ponieważ oni mają się uczyć od instruktorów współpracować, asystować przy kursach i tak dalej, to musi być zachowana jakaś dobra proporcja. Więc nie jest tak, że staż rusza naraz w którymś momencie. Ja zazwyczaj tak zbieram, nie wiem, 3-4 osoby i one startują w tym samym czasie. Później jest miesiąc, 2 przerwy i następne. Czy też małe, fajne grupki. Tak, żeby to cały czas się kręciło. Ja jestem w stanie jakkolwiek być responsywnym dla tych ludzi. Tak? Przy większej liczbie zatracam tę możliwość. I też inni instruktorzy. Wpisujemy staż dive masterski albo staż freediverski w Google'a. Można wyszukać na stronie, ale chyba łatwiej jest wpisać w Google'a. Takie mam doświadczenia. Albo w inną wyszukiwarkę, nie wiem, to ty jesteś informatykiem. Tu będzie link. Fantastycznie. Wypełniamy formularz rekrutacyjny, który u nas jest taki sam dla instruktorów, którzy też chcą u nas pracować. No i dziękuję, odzwonimy. Jak nie odzwaniamy, to trzeba napisać: hej, wypełniałem formularz. Zdarza się, nie do końca wiem, jak to działa, gdyż jestem tylko prostym socjologiem, że te formularze nie docierają, a ktoś mówi, że wysłał, więc warto podbić wiadomością: hej. Ja jestem w IT, po prostu ktoś nie wysłał. No tak. No więc właśnie. I jakby decydujemy, nie przyjmujemy wszystkich, ale też na przykład to wiem, że to jest też często problem studentów, że wszystkie pierwsze oferty pracy oczekują już doświadczenia w pracy i to jest takie coś, czego się nie da dowieść, więc jakby my jesteśmy tu spokojni o to, że jesteśmy w stanie, jeśli te osoby mają problemy okołonurkowe, to naprawdę trudno o lepsze miejsce, żeby się podszkolić. Tak, jeśli twój kurs Dive Mastera nie był taki świetny, to tutaj się poprawisz, tak? Zdobędziesz doświadczenie, o to chodzi. Jakby żaden kurs dive masterski nie będzie w stanie przygotować kogoś w 100% do pracy w każdych warunkach. To jest niemożliwe, niewykonalne. Jak będzie trwał rok, to dalej tego nie zrobi, tak? To nie działa, więc po prostu potrzebne jest to doświadczenie zawodowe prawdziwe, więc z tym sobie poradzimy. No my będziemy badać taką ogólną kulturę pracy, tak jak jest. No potrzebujemy 2 języków. To jest taka rzecz, która... Polski, angielski? Tak. Potrzebujemy polskiego, angielskiego, bo jednak większość klientów Deepspotu jest polskojęzyczna albo angielskojęzyczna. Z krajów to jest najróżniejszych, ale te 2 języki, powiedzmy, załatwiają nam większość. Pewnie byłbym gotów przyjąć kogoś, kto mówi po polsku i na przykład niemiecku, czy rosyjsku, czy coś, to jest ok, bo też Ukraińcy do nas piszą o pracę i absolutnie bardzo chętnie, bo jest też dużo Ukraińców, ale problem jest znowu w tym języku i w uprawnieniach. Jakby potrzebujemy, żeby uprawnienia były uznanej, rozpoznawalnej organizacji. My szkolimy w SSI, głównie, zdecydowanie, ale na przykład przyjmiemy instruktora, czy tam Dive Mastera PADI, to też jest ok, ale organizacji nierozpoznawalnej, takiej, z której nie da się później pójść na kurs instruktorski właśnie SSI, de facto, no bo to będą kursy tutaj organizowane, znaczy to są kursy tutaj organizowane, no to my się nie spotkamy, tak, po prostu nie, nasza oferta nie będzie, więc są takie rzeczy, ale ja czytam. Ostatnio przyjąłem cywilną osobę, która kiedyś była cywilną instruktorką latania helikopterem dla wojska. I jest naszą stażystką w tej chwili.
No proszę. Jakby ludzie naprawdę... Mówiłeś, że będziemy wyciągać Seicento, czy teraz będzie leżał helikopter? Jakby rozmawiamy, tak, rozmawiamy o tym, ale mamy tam taką kolumnę, przydatne umiejętności nienurkowe, które możesz wnieść. I tam się pojawiają naprawdę. Tak, dokładnie. Obsługa działa samobieżnego, coś także. Tak, mamy różne umiejętności, ale też jakby przepraszam, ale jeśli ktoś nie mówi w innym języku na tyle, żeby poprowadzić briefing, to po prostu tu nie będzie mógł później pracować, więc trochę, nie? No tak, też zdarza się, jasne, nie? Tak, odsyłałem ludzi, naucz się języka i wróć, i anglojęzycznych, i polskojęzycznych, w sensie naucz się drugiego języka na tyle, żebyś mógł prowadzić briefing i wróć do nas i tam może ktoś wróci, no czekam na to, bo to jest taka dosyć duża przeszkoda i dyspozycyjność, bo ludzie jakby mają jakieś wyobrażenie, no u nas zmiana trwa 8 godzin, może być krótsza, nie może być dłuższa. Jak ktoś myśli, to ja przyjdę na weekend i wyrobię 24 godziny, w sensie po 12 godzin dziennie, to nie. Jakby 8 godzin to jest maks, którego my chcemy. No więc temu po prostu trzeba poświęcić dni. I działa. I jakby myślę, że w ten sposób my tworzymy bardzo fajnych instruktorów, instruktorki, bo dziewczyn tworzymy chyba nawet więcej niż chłopaków w tym momencie. Ja to powiem, bo to tak, to też mi się wydaje istotne. Może jestem uprzedzony, ale mam wrażenie, że branża nurkowa jest dość trudna dla osób nieheteronormatywnych, niestandardowych, z jakimiś takimi różnymi, powiedzmy, nie Polak, katolik, biały, to my jesteśmy bardzo przyjaznym miejscem, niezależnie od płci, wieku, wyglądu, orientacji seksualnej i tak dalej. I to mogę też osobiście, bardzo bronię, żeby tak było. Tak? W sensie, jeżeli ktoś spotyka się z problemami w tym obszarze, a chciałby nurkować, to u nas będzie mógł nurkować. Pod warunkiem, że będzie dobrym instruktorem, dive masterem i coś, to nie ma taryfy ulgowej, ale... Tak, dokładnie. Wiem, że ta branża bywa trudna, to tu nie jest i bardzo chronimy... No tak mówię, mniejszości, jakie by one nie były i tak dalej, to bardzo, to znowu z dyrektorem i z prezesem jakby wszyscy są mocno przekonani, chcą być przyjaznym, otwartym, tolerancyjnym miejscem dla każdego. Taki jest nasz staż, taka jest później nasza praca. Jak tak nie jest, to rozstajemy się. I to szczerze mówiąc, łatwiej wylecieć od nas z pracy za to, że było się nie fair wobec współpracowników, bo jeżeli się coś źle robi pod wodą, to my to poprawimy, tak? My nauczymy, my zrobimy. A jeżeli jest się niefajnym człowiekiem, to tak. Nikt nie chce pracować z dupkami. No, mówiąc, tak, nie? Dziękuję. To i idziemy do przodu. No dobrze, i ktoś po takim stażu zostaje instruktorem. Tak, zostaje instruktorem nurkowania. To też ucinając, bo różne są, ten kurs instruktorski dalej ma normalny egzamin instruktorski na wodach otwartych, tak jak każdy inny kurs instruktorski. To nie jest instruktor deep spotu. Bo to też wyczytałem w internecie różne złośliwostki. Nasz kurs instruktorski też jeździ na wody otwarte. To nie jest tak, że odkrywacie dach i nagle są wody otwarte. Tak, dokładnie. Nie. To nie tą techniką. Honoratka, tak samo, żeby dojść do poziomu dive mastera, trzeba nurkować na wodach otwartych. Nie ma ucieczki przed tym. Nie ma w naszej kadrze ludzi, to mówię o scuba, bo we freedivingu nie ma, bo jakby deep spot jest wodami otwartymi we freedivingu i nie ma tego wymogu. Dalej ci ludzie nurkują na wodach otwartych, ale w scuba nie istnieje coś takiego w naszej instytucji, jak instruktor, który nurkował tylko w deep spocie. Jakby nie ma takiej możliwości. Jakby to jest sprzeczne ze standardami, my ich przestrzegamy, to się nie dzieje. Mówię tak, bo widziałem takie zarzuty, które po prostu wiem, że są wyssane z palca i chyba są jakąś formą konkurowania z nami albo coś. Czyli normalnie po stażu egzamin. Tak, jest tak, że jakby mamy... Skończyłem staż, idę na kurs instruktorski, mam tam zniżkę, to jest w warunkach stażu jakby i różne inne przywileje. Odbywam kurs instruktorski normalny, mam egzamin, no i wracam pracować do nas. Albo i nie. Nie mamy w tym momencie wymogu, obowiązku pracy u nas po stażu i po kursie. Można, ale robimy to tylko u ludzi, co do których jakby się już bardzo sprawdzili na stażu, jesteśmy przekonani, podpisujemy dokument, można się u nas zapożyczyć na ten kurs instruktorski. W naprawdę wyjątkowych sytuacjach. To chcę zaznaczyć. To już jest bardzo indywidualna decyzja kilku osób naraz, się musi zgodzić co do tego. Czyli jeżeli ktoś naprawdę chce i umie, ale go nie stać, to my mu pomożemy. To tu jesteśmy w stanie pomóc i wspieramy właśnie zwłaszcza młodych ludzi, bo po prostu jest trudno. Tak, na starcie jest to trudne. Jeśli ktoś chce jakby swoje odrobić, zdobyć doświadczenie i
zrobić kurs, zapłacić, jakby mieć ten, też weźmiemy te pieniądze, nie ma problemu. Przyjęliśmy na przykład na staż, to też jest otwarte, jednego chłopaka, który jest instruktorem formalnie, ale powiedział, strasznie długo nie pracowałem, nie miałem z tym kontaktu, nie czuję się absolutnie, żeby podjąć pracę jako instruktor, przyszedł do nas na staż, jakby odrabia go, tam będzie swoje papiery odświeżał. Jak to są mądre podejścia. Tak, nie no super, no to jak coś takiego słyszę, to od razu mam ochotę z nim współpracować, znaczy ktoś jest odpowiedzialny i jakby zna swoje też siłę i ograniczenia. Ja jestem instruktorem nurkowania, 14 lat temu ostatni raz byłem w wodzie, nie? Dokładnie. Także tu też jesteśmy otwarci, ale jakby ten wymóg, trzeba być dive masterem, tak, można u nas zrobić ten kurs, właśnie skończyłem jeden wczoraj, ale trzeba być dive masterem, albo tym advanced freediverem z doświadczeniem, żeby przyjść na ten staż. I działamy, i robimy. I to mówię, 3 do 6 miesięcy, potem się czeka na kurs instruktorski, który też my dogadujemy w trakcie, więc to wszystko działa i się kręci i mogę już teraz powiedzieć, no mamy sporo zadowolonych stażystów. No większość z nich zostaje z nami w kadrze. Tak? Ta kadra się wzięła. Tak. No nie, że tylko ze stażu, ale tak, zostaje z nami w kadrze i jesteśmy zadowoleni z tego, jak ten proces wygląda, ale jeśli ktoś chce to zrobić i wyjechać do pracy gdzieś zupełnie indziej, to też ma taką możliwość. Tak? Dostaje na koniec uprawnienia instruktora nurkowania SSI, ważne na całym świecie, jakby rozpoznawalne, czy scuba, czy free, czy jedno i drugie, bo jakby mamy już jednego instruktora, który po stażu zrobił i to był Harpagan, to ten od tego auta. I teraz się szykuje drugi, który też chyba chce pójść tą ścieżką. I tu znowu mi to jest bliskie, gdyż sam jestem w obu i rzeczywiście Deep Spot jest dość wyjątkowym miejscem, gdzie jest też zapotrzebowanie na jedno i na drugie i to naprawdę ma dla nas sens i tak staramy się pokazywać, że te sporty to wcale nie są dwa zupełnie inne światy, są ludzie, którzy łączą oba i jest fajnie. No, z takimi robię odcinek. A widzisz, tak. Tak. Nurkuję sprzętowo, a teraz trochę freediversko, bo sprzętu już się nie chce nosić. Tak, no to też działa, jest fajnie, także mamy. Także zapraszam na ten staż. W razie pytań franek@deepspot.com. Jak nie odpisuję, to przepraszam. Jak nie odpisuję, znaczy, że nagrywasz odcinek. Dokładnie, gadamy. Ja przepraszam, to moja wina. Tak, po prostu ta pula obowiązków jest dość duża. Milczenie nie jest znaczące. W sensie ja nigdy nie zbywam brakiem odpowiedzi, bo mi się nie chce. Ja po prostu czasem odpisuję z opóźnieniem, a jak nie odpisuję, to trzeba mi przypomnieć. To mi umknęło. Ja to potwierdzam, bo pamiętam, że kiedyś się zapytałem o jakiś odcinek, po 3 miesiącach odpowiedzieć, tak, robimy w środę. Ja mówię, o co mu chodzi, nie? Dokładnie. Tak, no czasem czas reakcji jest, ale to po prostu wynika z tego, czy wspominałem już, że jestem dyrektorem malarni proszkowej. Tak. No. Także to się dzieje. No i operacja trwa, myślę, że najlepszym źródłem informacji też o stażu jest wyłuskanie z naszej kadry ludzi, którzy byli na stażu, jako klienci jesteście tutaj na płycie na górze, podpytać. No bo to są osoby, które powiedzą bez owienia w bawełnę, jak było. Jak było źle, to by ich tu nie było. Tak, no dokładnie. I nie powiem, że wszyscy, ale niemalże wszyscy zostali z nami. Tak, więc to jest... Bardzo staramy się utrzymać to jakby tak fair, tak żeby obie strony rzeczywiście na tym skorzystały i żeby wszyscy wyszli zadowoleni. To jest ta sytuacja typu win-win, bo jakby posiadanie kogoś, niewolnika, który będzie ci robił kawę przez 160 godzin, nie ma dla nas wartości. Tak, ja świetnie naciskam ten guzik od kawy, nawet mogę robić kawę stażystom. Jeszcze tak a propos bycia instruktorem, bo nie każdy nim musi zostać, tak? Bo to nie dla każdego pewnie droga. No bo bycie instruktorem to też składki, uczenie innych, kontakt z... No to tak, to jest to prawda. I tu znowu, to musimy trochę wyjść poza rzeczywistość Deep Spotu, bo tu jest nietypowo pod tym względem, ale nie ma problemu, mam dużo doświadczeń skąd inąd. W SSI-u jest to rozwiązane tak, że jest stopień Dive Guide, który można w ogóle robić już od, jeśli się nie mylę, od 15 roku życia, albo 16, więc jakby wcześniej. No i to jest taki przewodnik nurkowy. I jeśli chce być człowiekiem, który umie nurkować, to jest bardzo fajny kurs, żeby go zrobić. Jeśli chce być jakby przewodnikiem dla swojej rodziny, dla znajomych, nie wiem, jeżdżę na safari i chce być tym gościem, który umie, no to DiveGuide jest jakby super kursem. I on rzeczywiście nie wiąże się z opłatami. Uczciwie, przepraszam, ale nie wiem, jak to działa w PADI. Podejrzewam, że pewnie jest coś takiego, ale nie wiem.
Żeby być profesjonalistą nurkowym, trzeba podpisać umowę profesjonalisty, gdzie tam zobowiązujemy do różnych rzeczy. Trzeba opłacić taką składkę coroczną i jej wysokość będzie zależna od tego, czy jestem dive masterem, czy tam instruktorem, czy instruktor-trenerem, ale to, co jest miłe, to, że jak będę instruktorem pierwszej pomocy, instruktorem freedivingu, instruktorem scuba, to dalej płacę jedną składkę. A nie tam 5. Tak, a nie tak. Bo jakby jestem w jednej organizacji i dla niej jesteś na poziomie instruktora, a że kilku rzeczy, tym lepiej. Tak? Nie ma problemu, więc mnie to nie zabija. To jest istotne. No i wtedy mogę pracować zarobkowo. To jest ważne. Muszę na przykład mieć ubezpieczenie OC i żeby mnie jakiekolwiek centrum nurkowe zatrudniło w zgodzie z literą prawa, no to muszę mieć ten aktywny status, bo jestem też wtedy objęty systemem kontroli jakości profesjonalisty. Czyli jakbym coś źle zrobił, to ktoś będzie mógł to zaraportować i ja już przestanę być tym dive masterem. No i potem taki człowiek, to może być jego właśnie wakacyjny sposób na dorobienie, albo sposób na kryzys wieku średniego, albo nie kryzys, pomysł na emeryturę, cokolwiek, jakby można być tym dive masterem w niemalże każdym wieku, tak, zależnie od warunków, w jakich chcemy pracować. I dużo jest żartów na temat tego, że dive master to jest ten, co ma fajnie, bo on wsiada na łódkę, pokazuje ludziom ryby, żółwie, delfiny i ma świetnie, a instruktor to jest ten, co siedzi w piachu na głębokości 1,5 metra i pokazuje, jak zdjąć tę maskę jakby godzinami. Jest to przerysowane, ale no rzeczywiście tak trochę jest, że praca dive mastera ogólnie no jest taka fajna kolorowo. Prowadzi się nurkowania. Tak? Nie mniej, tu też, żeby to trochę czuć, zarabia się mniej, plus pamiętajmy, że instruktor może wykonywać wszystko to, co może robić dive master. I na przykład prowadząc te nurkowania może równocześnie prowadzić kurs Advanced Adventure, czy tam Deepa, Nitroxa, brakowe, cokolwiek. Więc może jakby dodać trochę ekstra ponad po prostu turystykę. No i znowu, teraz bardzo zależy, w jakie miejsce świata jedziemy. Gdzieś będą tych dive masterów chcieć i zatrudniać, ale gdzie indziej jednak będą woleli instruktora. Który jest dive masterem. Który jest dive masterem i może to robić. I takie pytanie, co wczoraj mi jeden kursant zadał, to ile czasu musi minąć między kursem dive mastera a instruktorem, żeby to miało ręce i nogi. I to jest trudna decyzja, taka odpowiedzialna, ale jakby bardzo bym jej nie mierzył w czasie, tylko w doświadczeniu. Czyli ile ja muszę ponurkować z ludźmi. Z kursantami, dokładnie, nie? Żeby jakby czuć się na siłach. No jak masz jedno nurkowanie na tydzień, no i to, co mówiłem w tym programie stażowym, jakby to tak wyliczyliśmy, żeby ci ludzie mieli oprócz tego stażu i pracy z normalnymi ludźmi, no i to wychodzi 20 dni po 8 godzin, jak pojechać na 3 tygodnie do centrum nurkowego i codziennie coś robić, no to dochodzi ten czas na nurkowania własne we własnym zakresie, które dostaje się nieodpłatnie, czyli ten czas, kiedy ty poprawiasz to, jakim jesteś nurkiem, tak? Czy ćwiczysz, czy coś robisz. Więc zakładam, że znowu, gdybym był dive masterem i popracował miesiąc, taki miesiąc bym rzeczywiście codziennie coś robił w centrum nurkowym, to po tym miesiącu uczciwie pewnie byłbym gotów na kurs instruktorski. Tylko znowu trzeba obalić taki następny mit. O tym już mówiliśmy nawet teraz troszkę, że to nie jest tak, że człowiek zostaje instruktorem i już nie ma się czego uczyć. No tak. To nie jest koniec. No to jest, umiesz być instruktorem i to w tych warunkach, w których jakby nurkowałeś i robisz. Jak jedziesz gdzieś indziej, to najpierw musisz nauczyć się nurkować tam, zanim będziesz tam uczył. Wiesz, nawet możesz uczyć w zupełnie innej kulturze, to też się... Tak, no dokładnie. I to jest takie, że tu bardzo dużo zależy później od człowieka. No jeżeli on... Nie wiem, właśnie tak, ja znowu, ale ponieważ po prostu ja znam najwięcej tych historii. Ktoś siedział nad polskim jeziorem dużo i umiał tam wszystko. I naprawdę umiał, bez ściemy umiał, był świetny, potrafił. Zbiera grupę do Egiptu, jedzie i prowadzi je na oglądanie na Elphinstone, schodzą na 40 metrów w tonie, ma oglądać rekiny i okazuje się, że nikt nie trzyma pływalności, grupa się rozpływa w prądzie, ktoś spada na 60, ktoś jest na 10... No bo to jest coś innego, to jest po prostu coś innego i też trzeba się tego nauczyć, bo nie przymierzając ten instruktor z Elphinstone jakby poszedł na 40 do Polskiego Jeziora, też by nie był zadowolony. Więc kurs instruktorski nie zamyka rozwoju nurkowego, ale daje ci narzędzia, żeby już pracować, żeby nie dokładać do interesu, tylko żeby coś na tym zarabiać, robić fajne rzeczy, nauczyć rodzinę i znajomych nurkować. No są mega frajda. No ja jestem tym fajnym wujkiem, bo mogę brać różne dzieci znajomych i pod wodę i ostatnio opowiadałem
w szkole mojego syna o swoim zawodzie jako instruktor nurkowania i podobno nurek był fajny. U nurka było fajnie, miałem dużo chętnych, w sensie 2 razy więcej niż miejsc. I mój kolega, który jest golfistą, jest tatą innego dziecka, opowiadał o golfie i on podobno na tej prezentacji o golfie opowiedział, że jak im wpadnie piłeczka do wody, to czasami nurkowie wyciągają te piłeczki, a ja opowiadałem, że pracowałem kiedyś na polu golfowym w Irlandii, wyciągając to, więc niektóre dzieci były na obu, oni mówią prawdę. To nie są zmyślone historie, no, jak działa. Więc jakby ja już zostałem instruktorem nurkowania 18 lat temu. W tym roku moja licencja jest pełnoletnia. A Dive Masterem 2 lata wcześniej. Jakby patrząc na teraz z tej perspektywy myślę, jeżeli ktoś naprawdę lubi nurkowanie i myśli o tym poważnie, to ja bym jednak parł do tego instruktora. Dlatego, że on po prostu może więcej. Tak, może zrobić tamto, ale może też zrobić więcej. Te składki, jak już je opłacasz, to one będą bardzo podobne. To cię jakby nie zabija. Tak? To tam... Ale są dużo większe możliwości. Tak, są dużo większe możliwości. Ja dalej podtrzymuję, że myślę na etapie studenckim ciężko jest o fajniejszą pracę niż instruktor nurkowania. Tak, jakby pozwala ci... Chyba, że instruktor narciarstwa. Tak, chociaż jest ten problem ferii letnich, które są dużo dłuższe, w sensie wakacji. I tam jest praca w Nowej Zelandii, ale tam aż tylu polskich instruktorów narciarstwa nie przyjmą, a instruktorzy nurkowania tak mogą się rozpłynąć po świecie. No dobra, wody mamy więcej. Tak, wody mamy więcej. Więc najlepiej jest połączyć oba, coś będę mówił. No, trzeba jeszcze malarnię proszkową. No, jeszcze przy okazji tak, no, żeby nie było... Ta malarnia się trochę wyłamuje z całej reszty mojej aktywności, ale jakby myślę, że to jest zupełnie uczciwe. Jest to praca, która strasznie dużo daje. Tak, daje w sensie zorganizowania, pracy z ludźmi, pracy w zespole, zarządzania ryzykiem, zarządzania zmieniającą się sytuacją. Jakby widziałem później w jakichś innych sytuacjach, jak ludzie mówią, no ale zaraz, nie, to trzeba spokojnie, to trzeba pomyśleć, to musimy to a czas goni. A jak jest fala na łodzi, to ty wiesz, że trzeba pomyśleć, tak, ale w tej chwili trzeba pomyśleć i podjąć jakąś decyzję w bardzo krótkim czasie. Tak, a nie za tydzień. I to cię dokładnie, i to cię uczy takiego też reżimu jakby podejmowania decyzji, które są przemyślane, bo błędy dużo kosztują, ale są też dość szybkie. Tak? Uczy cię funkcjonowania w zorganizowany, schematyczny sposób, jakby przestrzegania procedur i tak dalej, więc to daje strasznie dużo, a z drugiej strony, i to się cudownie ogląda, znowu tam na płycie mamy trochę osób, które naprawdę wiodły bardzo ciekawe, różne życia zawodowe. Przyszła ta taka wczesna jesień, nazwijmy to, i są tu z tą gumką, mopują wodę i są zachwyceni. I ja to kupuję jakby, bo to po prostu jest, to jest coś innego. No to jest tak jak, no kto nie lubi kwiaciarza? No to kto nie lubi instruktora nurkowania? Przychodzisz zawsze na ślub, na wesele, oprócz tych na pogrzebie, to jest inna rozmowa. Ale tak, no to prawie wszyscy przychodzą do ciebie, są zadowoleni. Dla mamy, dla babci. Jak ktoś przychodzi na kurs nurkowania, też nie po to, żeby narzekać zazwyczaj. Dokładnie tak. Tylko spełnia jakieś marzenie swojego życia, więc znowu, dostawcy marzeń, to my. Zapraszam na staż do Zapraszam na staż do Dostawcy marzeń, piękne hasło. Jeszcze w marketingu robić. Tak, jest to też w moich tam obowiązkach. No to co, zapraszamy na staż i do Zapraszam na staż, zapraszam do kontaktu. Myślę, że mamy coś naprawdę fajnego, ale to jednak jest praca. W sensie trzeba też nam dać. Praca zdalna to też praca to praca, tak? Tak. Nie zapominajmy o tym, mimo że to jest fajne hobby. No. Dziękuję bardzo i lecimy. Ciach. Hej. Dziękujemy za wysłuchanie odcinka. Każde odtworzenie, każde udostępnienie, polubienie czy komentarz to dla nas bardzo cenne wsparcie. A jeśli podoba Ci się nasza twórczość, możesz wesprzeć nas w serwisie Patronite. Mamy nadzieję, że zechcesz przyłączyć się do współtworzenia z podwody i dorzucić swoją cegiełkę do tego projektu.